Ҫамрӑксем вӑрҫӑ ветеранӗсене кил-ҫуртри ӗҫсемпе пулӑшнӑ май хаяр вӑрҫӑн асаплӑ кунӗсем ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Чылай ҫул хушши ӗнтӗ республикӑра «Таса ҫурт, ӑшӑлӑхпа канлӗх» акци пырать. Кӑҫал ӑна Аслӑ Ҫӗнтерӳ тунӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ырӑ кун пултӑр. Сывлӑхсем сирӗн мӗнле? Лайӑх. Вӗсем пирӗн паянхи ҫутӑ пурнӑҫшӑн хӑйсене шеллемесӗр хӑрушӑ вӑрҫӑ ҫулӗнче тӑшмана хирӗҫ хаяррӑн ҫапӑҫнӑ. Телейлӗ ачалӑхпа ҫунатлӑ ҫамрӑклӑх вӑхӑтӗнчи самантсене курман пулсан та халӗ вӗсем ыркӑмӑллӑ волонтерсен савӑнӑҫлӑ йӑл-куллипе, вӗсен хаваслӑ сассипе савӑнаҫҫӗ. Вӗсене «Тимур» ушкӑн хастарӗсемпе танлаштарма та пулать. Ҫапла, килрен киле чунри савӑк та ырӑ кӑмӑлпа Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ, Тылра ырми-канми тӑрӑшнӑ ветерансене пулӑшу кӳме ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Хальхинче те студентсем 90 ҫулти Анатолий Макаров вӑрҫӑ ветеранӗ патне ҫул тытрӗҫ. Анатолий Никитич Брянск облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл 11 ҫулта ҫеҫ пулнӑ. 1941 ҫулта нимӗҫсем Брянск облаҫне ярса илнӗ хыҫҫӑн вӑл икӗ ҫул таран аслисемпе оккупаци йӗркипе пурӑннӑ. Пурнӑҫӗ йывӑр пулнӑран ҫӑкӑр хакне пӗлсе ӳснӗ вӑл. Вӑрҫӑ вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитет пулсан та унӑн чунри суранӗсем халӗ те ӳт илмен-ха. Йӳҫӗ те вӗри куҫҫульне пытарать пулсан та тамӑкри тӑватӑ ҫула вӑл пӑлхану туйӑмӗпе аса илчӗ, чӑтса ирттернине тепӗр хут куҫ умне кӑларчӗ. Ҫамрӑк правительствӑра тӑракансем ветерансене ҫулталӑк хушшинче пулӑшаҫҫӗ. Кашни ҫул эпир 20 ветеран патне кайнӑ. Ку ҫул эпир вара ӳстересшӗн. Эпир мӗн тӳснине сирӗн ҫеҫ курмалла ан пултӑрччӗ, тет Анатолий Никитич ҫамрӑк волонтерсене. Кил-тӗрӗшре пулӑшнӑ самантра ырӑ кӑмӑллӑскерсем хаяр вӑрҫӑн ахрӑмӗ ҫинчен ытларах пӗлеҫҫӗ. Эпир ветерансем патне килетпӗр, вӗсене ура ҫуса паратпӑр, вӗсемпе калаҫатпӑр. Вӗсем пирӗн ҫине пӑхаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, пире ырӑ сӑмахсем калаҫҫӗ, пил сӑмахӗсем калаҫҫӗ. Таса ҫурт, ӑшӑлӑхпа канлӗх акци 10 ҫула яхӑн иртет. Кӑҫал та волонтерсем чылай ветеран патне ҫитсе килме, вӗсене пулӑшу кӳрсе Аслӑ Ҫӗнтерӳшӗн тав тума шухӑшлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Андрей Шоклев.